Je puis, dans mon jardin fleuri de Seine-et-Oise, me promener ce soir avec de nouveaux yeux, car la vie a repris son odeur de framboise et l'étoile n'est plus un reproche des cieux. Nous l'appelions si fort qu'il fallait qu'elle vienne, la paix. Ô Vietnamien qui m'aviez embrassé comme je descendais de la tribune à Vienne, il y a 18 mois, mon discours prononcé. Fils du pathète Laos, et vous, délégué Khmer, vous me preniez les mains et me disiez tout bas des mots qui me rendaient les choses plus amères, plus monstrueux entre nos peuples, ce combat. Ah, si le sentiment qui fit 7 minutes avait pu déferler de Vienne sur l'Asie, si ce que je pensais que dans mes yeux vous fûtes, si ce que je pensais que dans mes yeux vous luttes avait éteint les œillets fauves des fusils, on aurait épargné la semence infertile, tant de pauvres enfants, bernés et mutilés. Ô cœur d'illusion, maintenant, où sont-ils? Oubliés sous la terre ainsi qu'un riz volé, ceux-là qui les ont faits avant l'âge mourir prononcent aujourd'hui des mots retentissants. Qui demain paiera pour la bouche? Qui demain paiera pour la bouche et le rire, pour le bras et l'esprit, le regard et le sang? Allons, comme toujours, ces comptes-là se brouillent, mais pourtant, aujourd'hui, dans le meurtre arrêté, avant que les plaques d'identité se rouillent, pleurons, fût-ce un instant, la jeunesse jetée. On ne pouvoir fleurir dans la terre annamite, ni la sauge éclatante, et ni le nelumbo, et ne cueilleront pas les reines marguerites, ce dont aucune croix ne dit même un tombeau. Ils étaient faits pour vivre et demeurer en France. Je les vois amoureux, sans revenir de nuit dans quelque Périgord ou sur quelque Durance, sifflant un air de danse au pied d'un arbre à fruits. Les voilà, tard, salés d'écume au sable sec, après la pêche sur la plage lanternant. Ils aiment follement cette odeur des varechs. C'est l'heure où va s'allumer le phare tournant. Je les vois passionnés de courses cyclistes. Au matin du tour, sur la route au Lautaret, tiens, l'un d'eux quelque part à l'église est soliste, un autre chasse la perdrix au chien d'arrêt. Oh, chantier de la paix, songe, lèvres chantantes, dentelles des labeurs, vin blanc des soirs légers. Dans la rue, il y a des passantes tentantes, que c'est beau le soleil après qu'il a neigé. Tout cela que je dis en désordre, c'est ce qu'ils n'auront pas, ce qu'ils n'auront jamais quand on était vivant. Un chien pouvait vous mordre, on pouvait se casser la cheville, en fumer. Je ne sais pas pourquoi. La vie est une chose dont on peut tout au plus exprimer 10%. C'est drôle, un nom de général pour une rose. Ah, le bon café crème où l'on trempe un croissant. Quand on était vivant, ô ma mère, tout ce mal que tu t'es donné sans résultat. Personne n'était là quand mes yeux se fermèrent. Je n'aimerais pas trop qu'on te le racontât. Personne n'était là. Et cela parfois arrive. On rate son entrée. On rate sa sortie. On a l'amour qu'on peut. Et puis, faute de grive. Mais nom de Dieu, pourquoi m'avez-vous tous menti? Apaise-toi, garçon. Car maintenant, qu'y faire? C'est un tort d'en vouloir à tous de tes tourments. Si l'on était assez fort pour porter le fer où il faut, ça se passerait tout autrement. Apaise-toi, garçon. Tu disais, c'est la guerre.
et ça te paraissait tout à fait lumineux. Que pour d'autres ce soit la paix n'explique guère, mais c'est la paix pour eux, garçon. La paix pour eux. Je dis la paix pâle et soudaine, comme un bonheur longtemps rêvé, comme un bonheur qu'on croit à peine avoir trouvé. Je dis la paix comme une femme. J'ouvrais la porte et tout à coup, ses deux bras autour de mon âme et de mon cou, je dis la paix, cette fenêtre qui battit l'air un beau matin et le monde ne semblait être qu'odeur du thym. Je dis la paix, pour la lumière à tes pas dans cette saison, comme une chose coutumière à la maison, pour les oiseaux, les branchages, verts et noirs au-dessus des eaux, et les alevins qui s'engagent dans les roseaux. Je dis la paix pour les étoiles, pour toutes les heures du jour, aux tuiles des toits, et pour toi, l'ombre et l'amour. Je dis la paix aux jeux d'enfance. On court, on saute, on crie, on rit. On perd le fil de ce qu'on pense dans la prairie. Je dis la paix, mais c'est étrange ce sentiment de peur que j'ai, car c'est mon cœur même qui change. Léger. Léger. Je dis la paix, vaille que vaille. Précaire, fragile et sans voix, mais c'est l'abeille qui travaille sans qu'on la voie. Rien qu'un souffle, parmi les feuilles. Une simple hésitation, un rayon qui passe le seuil des passions. Elle vacille, elle est peu sûre, comme un pied de convalescent, encore écoutant sa blessure, son sang récent. La guerre a relâché ses rênes. La guerre a perdu la partie. Il reste un son sourd qui traîne, mal amorti. Ce sont les chars, vers les casernes, qui font encore un peu de bruit. Nous danserons dans les luzernes jusqu'à la nuit. Tu vas voir demain, tu vas voir. Les écoliers dans les préaux, et ce beau temps à ne plus croire la météo. On va bâtir pour la jeunesse des maisons et des jours heureux, et les amours voudront que naissent leurs fils nombreux. On reconstruira par le monde les merveilles incendiées. La vie aura la taille ronde sans mendier. Enfin, veux-tu que j'énumère les Versailles que nous ferons, les airs peuplés par les chimères de notre front, et l'immense laboratoire où les miracles sont humains, et la colombe de l'histoire entre nos mains? Je sais. Je sais. Tout est à faire. Dans ce siècle où l'amour campait, et va voir dans la stratosphère si c'est la paix, éteint ici, là-bas, qui couve. Le feu court, on voit bien comment quelqu'un toujours donne à la louve un logement. Quelqu'un toujours, quelque part, rêve sur la table d'être le point. Et sous le manteau de la trêve, il fait le point. Je sais. Je sais ce qu'on peut dire et le danger d'être endormi, l'homme au zénith et le nadir à l'ennemi. Je sais, mais c'est la paix quand même. Le recul du monstre devant, ce que je défends, ce que j'aime, toujours vivant, c'est la paix dont les peuples savent obscurément, tous, plus ou moins, contre le maître et pour l'esclave, qu'elle est témoin. C'est la paix des peuples, ou sur l'eau profonde des libertés. C'est au silence des tambours, le mets planté. C'est la paix, couleur de la preuve où le meurtre porte son nom, à qui le voile de la veuve dit non. C'est la paix qui force le crime à s'agenouiller dans l'aveu et qui crie avec les victimes « Cessez le feu !» Cessez partout le feu, sur l'homme et la nature, sur la serre et le champ, les jardins, les pâtures, sur la table et le banc, sur l'arbre et la toiture, sur la mer des poissons et celle des matures, sur le ciel où l'audace et l'oiseau s'aventurent, sur le passé de pierre où rêve la sculpture, sur les choses d'ici, sur les choses futures, sur ce cœur, dans son cœur, qu'une mère défend. Cessez le feu partout, sur la femme et l'enfant.
sur les chemins ombreux que les amants vont prendre, sur les baisers ardents ou des baisers s'engendrent, sur les yeux grands ouverts, pour le plaisir entendre, sur les amours vanés, qui laissent le bras pendre, sur le réveil heureux des désirs sous leurs cendres, sur cette douceur-là, qui n'est jamais à vendre, sur les chuchotements qui font les lits si tendres, et de la tête aux pieds, comprendre ce qu'on sent, cesser le feu sur les caresses et le sang. Cesser le feu devant les crèches et l'école, initial balbutiement de la parole, et les boules de neige et le lait dans le bol, le rire aux doigts levés à tort des pigeons volent, la décalcomanie aux carreaux que l'on colle, billes, saute-moutons, marelles, courses folles, et de fond 4 et de rémi fa sol, au cahier de bâton solfège et pêlement, aux douceurs, aux premières pages du roman. Cessez le feu, sur le soleil des connaissances, le regard démêlant l'accessoire et l'essence, l'énorme patience humaine qui recense, la science qui sort comme une fleur d'essence, l'idée à l'accident mêlée à sa naissance, l'homme sauf contre l'homme, ayant toute licence, dans le laboratoire, essayant sa puissance, l'esprit qui dans les faits se plie et se déploie, cessez le feu, sur le progrès, trouvant sa loi. Cessez le feu, sur ceux qui goudronnent la route, et sur la profondeur des mines et des soutes, sur le bras qui défriche ou qui construit la voûte, les déblaiements à pratiquer coûte que coûte, les paulements de chair où le polder s'arc-boute, et l'effort journalier qui n'a pas droit au doute, pétrole, acier, béton, cristal, caoutchouc, toute la sueur investie aux matières qu'il faut. Cessez le feu sur l'homme et ses pas triomphaux. Cessez le feu sur la statue au corps durable. Sur le peintre qui fait un verre désirable. Sur le verre labourant aux nuages arables. La musique, par qui l'hiver est tolérable. Dans la gorge, le chant comme une ombre adorable. La danse qui rend tout à ses pieds admirable. Dentelle, architecture aux fourrés comparable. Tout l'éblouissement soudain de la beauté. Cessez, cessez le feu sur ceux qui vont chanter. Cessez le feu pour départager les doctrines. Assez à la pensée, opposer les machines. Au cœur croyant, porter la mort dans la poitrine. Laissez comme à des fleurs aux flancs de deux collines leur chance de printemps, l'humaine et la divine. À ces rêves de paix que divers imaginent, le pari de Pascal et celui de Lénine, assez trouer les yeux pour y chercher dedans la lumière qui fait le monde en l'inondant. Cessez le feu sur ceux qui gagent sur l'aurore leur morale et leur vie au lieu d'autres sur l'or, sur ce même folie à vos yeux qui n'implore ni vos financements ni votre à bras le corps et qui semble en Marshall sans système Taylor. Compte sur le vouloir commun qu'on voit éclore dans le refus commun des hommes à la mort. Tais-toi à l'atome, et toi, canon, cesse à tout, partout, cessez le feu, fessez le feu partout.